Rico. ¿Te gustó, no? Sí. Qué bueno. Vamos bien. Vamos bien. Ya. Atento. Y vamos con el sexto.
Arriba, orquesta, arriba, orquesta. Gracias. Ahora vamos a tocar dos movimientos de otra pieza de otro compositor. Van a escuchar un cambio de estilo. ¿Cómo? Está consternado. ¿Tienen calor? ¿Pueden desabrigarse un poquito? Veo gente con falda. Acomódense. Ahora, para que no voy a dejar la puerta abierta. La ventana. ¿Puede dejar la ventana? Un poquito chiquitito más. ¿Sí va a haber calor? Primer movimiento.
ahora vamos a tocar la última. Oh. La última. Va. ¿Quieres chequear de nuevo? Ok. Vamos.
Ministerio de las Culturas, las Artes y el Patrimonio. Gobierno de Chile. Chile avanza contigo.